Awle, zanin chu kum hlui liam mai tur thlah nan TNT lamah kan han leng chhuak ve a, chhungkuain. Naktuk kum hlui thlah ni 2025 ni hnuhnung ber naktuk mai hi a ni tawh a, a thlahna turin zaninah TNT lamah kan han leng kual ve dawn a ni. Kan video te min lo thlir sak a, tawp thlenga min lo view sak turin kan han ngen che u. Hei, tunah kan lut dawn mek a. Awle, hei hi TNT a tawn tirh a luhna tur gate bul a ni a. Tah hian chawlhna in a awm a, dawr te a awm bawk a. Tah hian Christmas welcome gate a lo awm bawk a. Christmas leh kum thar chibai Calvary Home TNT a inti a, hei hi Kolasib Khuangpui lam a awm a ni. Hetah hian tute mawni an awm a, hei tute nge? Tah hian cameraman an lo che. Tunah nuthlawi ram ngai. Hei hi nuthlawi van ram ngai a nia. A in post nalh dawn em? Sazuk lem bulah. Hei hi Nghahdiki tukkhum a ni. Kha kei te min lo lak ve ta che. Awi phone khan. Tunah thla kan lo la ve dawn ang. Cameraman saw en theuh ro. Lo kai vat, lo kai vat. Kan na lang chu aw phet phawt. Heng te hi hunpui Christmas leh kum thar ti nuam em em ṭhin tu te an ni a. Ṭhalai rual nula leh tlangval tam tak te pawhin hengah te hianin hlim takin hun an hmang ṭhin a. A mawi tizual an Bethlehem par nen tih hun kha kan pel chho ṭan a, kum thar kan hmathlirah a awm mek a ni. Kum thar kan hmuak a, kum hlui chu hun tlem te chauh kan nei tawh a. Pi Hlupuiin tractor a khalh a nih hi. A inhmeh khawp mai. A herh kawi, a herh kawi vel. Khawi lai ram nge maw pan dawn ni. Tah hian hei tute nge pipu an inthen nawlh nawlh mai a, nuam an ti hle mai. In hming han sawi teu. Aw, pakhatin a belh leh ta. An inthen nawlh nawlh mai. Nuam kan kalsan phal ta lo pek hnu nen kan khu lak lo. Heng veng chei te pawh hi Christmas te nen a inhmeh hle ṭhin a. Thingtlangah te pawh tlaizawng par awmna hmunah chuan tlaizawng par an vul chuk ṭhin a. Chungte chuan Lal pian hun Christmas a ti hlu zual em em ṭhin a ni. A mawi ti zualan Bethlehem par nen. A lo vul ta i par ang kan lawm. Tih hla te hi Christmas hla siamtute hian an lo siam thiamin an thinlai lungruk a thil awm te hla an han phuah chhuak a. Christmas hun tihlimawm zual tur atan leh mi tam tak ten Christmas hun hlim taka an hman theih nan heng fakna hla te hi an lo sa ṭhin a. Nausen Isua lo pian hun chibai buk nan a ropui ti zual turin engkim mai hi khuanu hian a lo duang vel vek mai ṭhin a ni. Heng hmawng thing mawi tak tak te pawh hi siamtuin leilung pian tirh aṭangin heng te hi leilung ti mawi tur atana a lo duan leh a lo ruahman sa te an ni a. Tihian thing zarah mawi tak takin an han chei a, a mawi em em mai ṭhin a ni. Hei, helai te pawh hi photo booth a ni a. Nula leh tlangval, nu leh pa, chhungkua, family ang te pawhin mi tam takin thlalak nan hunpui vuak vetah an lo hmang tawh ang a. Naktuk zan kum hlui thlah zanah phei chuan mi tam tak he hmunah hian an kal leh dawn a ni. Christmas tree an tia, heng te pawh hi a mawi em em ṭhin a. Lalruatmawii te pawh khanin background atan fakna hla sa a, video ah te pawh kan hmu ṭhin a. He lai te pawh hi photo booth tho a ni. Hmun hrang hrang tah hian a chungah hian sana lem a awm a, a hnuaiah hian thil mawi tak mai Christmas tihlimawm zual tur atana a ti Bethlehem tu atana heng thil te pawh hian han buatsaih a ni a. Hetah hian hei khualbuk ni awm tak a ni. Ran chaw pekna thlenga Lal Isua lo pian laia mifing te leh berampu ten chibai an bukna hmun hlimthla lantir nana heng te hi ti hianin an han buatsaih a, a sir vel an han chei mawi zel a. Hei hi helicopter lem a nia, hei te pawh hi eng mawi khawp mai. Heng te hi TNT Home an tih kha a ni a, hengah te hianin ruihhlo ngai te, addict te leh ngawlvei mi tam tak ten nun insiam ṭhatna beiseiin heng hmun te hi an pan ṭhin a. Heng te hi chanchin ṭha nena thil inmawi tak a ni a, thlarau bo zawnna atana hmanraw pawimawh tak a ni zel a ni. Han in post ve teu, ka lo la veng cheu. Hmingi, Thani, Diki. Kha a eng laiah khan ding teu. Le. Le va ding ro. Tluang tluang. Fel fel. Saw, ama te bulah va kal ve rawh. Christmas putar te pawh an ṭep lek lek kha mawle. Christmas pitar in ti no. Christmas pitar, oh, tuna lam ang. Oh. Tah hian hei hmun pakhat a lo awm leh a. Helai hi zun in panna, pan thlakna a nia, zun in tih an tar a, sirah hian an kal thla a. Inthiar duh te tana hei hi chu a chhungah hei. Le lo hawi lo le, tute nge in nih nangni kha? Tute nge in nih a? Tute maw, Thatuangi te maw? Tuna chung lamah han lawn chho ve leh dawn ila. Heng ho hi lo chhuk phawt teh se. Hei thingbuk a nia. Duh angin helai hmun tak hi light hi a tam lo va, thim deuh ruih mai a, mahse hlimawm ve viau a ni. Helai hi thingbuk chungah an dawh sang a, tihianin hei tuna kan awmna vel te hi thingbuk chung a nia, lei aṭanga lawn chhoh ngai a ni. Heng te kan nuthlawi an nia, kan zawrh lai mek a ni. A rem ti a mi? Tuna tawp nan han ti kual leh zuai ang aw, heta tang hian. TNT lam chu kan duh tawk dawn ang a, Excise tlang lamah kan round leh dawn a ni. Nau, lo kal rawh. Hei hi eng nal tur ber lai nia, hei hi lo tih tel la. In la tawm in ang nge? Hei in van rang e. Hei hi tuichhunchhuah a nia. Israel te hun laiah pawh khan tiang hian uar khawp mai a, tuichhunchhuah mi tui an chawi a, tihianin ṭin an thlak thla a, tihianin ṭin aṭangin an khai chho a. Bible-ah te pawh Jakob-a chu tuichhunchhuah tih te pawh kha lar hle mai a, tuichhunchhuah lem a ni. Hei Excise tlang a ni a. An phal maw kal? A dite, ka phone i la kawl tiraw? Kan tlam min lak ve rawh, hei khat kal. Ka hei khat kal. Christmas leh kum thar chibai, Excise leh Narcotics Department Kolasib tih a inziak a, chhungah kan lut leh dawn a ni. Hetah laipui te a awm a. Laipui in kap em mi? A ri ring em? Ri ring maw? Excise tlang Kolasib a nih. Aw, hetah hian nuam ti ho an awm a. Nuam ti ho an nih hi, nuam ti ho. Ding chhuak.